Telecuraçao. Televidente, bonochi. Nos ta bisa bonochi, aunke nos ta na un dia radiante ku masha dushi solo, masha dushi fresco y masha dushi calor. Pues nos no por ninga. Tur nos islanan, e dianan aki ta un calor, pero un calor dushi, un calor ku nos ta gozando. Y muy especialmente ora nos ta na Boneiru y muy especialmente ora nos ta den bon compania. Nos ta na cas di un gran amigo, di un persona, ya, un persona ejemplar di e comunidad di Boneiru. Seca ken nos a bini pa conversa pa e designacion di su persona. Nan a dedica Regata 2024 na nos amigo Henry Toré. Henry Toré, docente, ex gezaghebber, ex presidente di Bonaire Lions Club y un persona realmente agradabel pa conversa cune. Henry, un gran placer di ta seca bo aki na cas, di mira bo cu bon salud, di mira bo cu bon animo y cu e comunidad di Boneiru, muy especialmente Oficina di Turismo, seca ken e aña aki a cay e responsabilidad atrobe pa organisa regata, a duna bo un honor cu sigur sigur bo merece y cu mi ta contento y sigur cu henter comunidad di Boneiru ta goza e hecho cu bo nomber a bin na remarke pa un evento asina importante pa nos dushi isla di Boneiru. Conta cu Henry mes. Bon, German, na prome lugar, masha masha bon bini aki cerca nos na cas. Masha contento di wak bo y esey so ta pone cu tur e recuerdonan di antes tempo nos ta mobilisa hunto den un club di servicio, awor aki ta bin ariba, anto bo ta corda no, anto tabata bon recuerdo. Sigur sigur. Mi tin cu bisa y esey no ta awor aki na television mi ta bis'e pero mi a yega di bisa hopi di mi amigunan. Un di e etapanan di mas bunita di mi bida ta e etapa ku m'a ku m'a kompartí ku mi amigunan di Lions Club di Boneiru. Sigur, e tabata un club kaminda hermandat tabata tei, e e e goso tabata tei di un manera simpel, di un manera trankil, pero nos tabata disfrutá e anochinan di dominó aya na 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 Dep i i i e amistatnan ku a surgi di e club. Awo Henry, e motibo cu cu nan a dedica regata na na Henry Toré su nomber ta pasobra Lions Club ta tin hopi di haber cu e e e pasado di regata. Kico Henry por conta nos di esey? Bon, ta asina cu en berdad mi tin cu bisa prome si cu e E nombramiento ku nan a na mi, dus e dedikashon di e regata di e aña aki na mi persona a kue mi hopi for di base. Sí? Sí, el a kue mi hopi for di base, pasobra ami semper ta antes tambe ku nos ta tin proyekto ki kos nei, anto semper ta ku un grupo bo ta hasié, nunka ta bo so. Anto dor ku mi nòmber a sali asina tantu den korant ku eseinan, m'a pensa tòg ku mi a sinti falta i pero esei ta kasi imposibel pa hasi pa nòmber di tur mi kolaboradornan di ántes ku huntu nos a pone skouder kontra otro pa logra lokual Lions Club por a logra na Boneiru. Ya, ya, ya. Ok, ok. Ke men Henry ta kompartí ku tur bo koleganan di e tempu. Ku tur mi koleganan di e tempu. Korekto. Esei ta bunita, pasobra hopi bia ta sali fo'i man di un persona ora nan ta duna bo un kos ku kisas bo ta sinti meskos ku un artista ora ku ta grama, ora ku ta gana un Grammy, ora ku ta gana un premio e ta kompartié ku su banda paso e artista riba su mes tin ku anto e ta e ta great ora bo ta tende palabranan asina aki ku kisas algun di nan no tin mas huntu ku nos pero ku na su memoria E premio ta keda tambe comparti cu nan. Esey ta sigur. Con e cosa bay, Henry? Bo ta, abo tabata presidente e tempo ey? Mi tabata, dus cu nos bay na e cuminsamento, cu ta na aña diesnuebe ocho tres. 1983. Tabata mi aña como presidente di Lions Club Boneiru. Anto. Ta úniko bia ku mi bira tambe. Ah, sí? Dura 60 aña ku mi ta den Lions. Esei ta algo ku mi mester a klarifiká tambe na kuminsamentu. Henry kaba di bisa mi ku el a baha for di Boneiru Lions Club ku 60 aña di servisio den e club. No ta tur hende ta dura 60 aña. Tin life member ta di 30, 30 bia. Sí, Sí, e ta life member for di hopi tempu, pero El a yega hasi 60 aña den Lions, lo cual ta un, un, ya, un mérito grandísimo. Awo Henry a bira presidente solamente na aña 68. Sí, sí. Anto n'e aña ei, bo mes sa, ora bo bira presidente, bo tin ku traha un programa ku e club tin ku kumpli kuné den e aña leonístiko. Anto e tempu ayá Nos tabata den selebrashon kaba di regata. Sa bo ta kòrda e regata kuminsá riba laman? Sí, sí, sí. Kuminsá riba laman hopi aña largu, henter dia ta tin moveshon riba laman ku tur e barki belanan, etsetera. Pero ta tin un kos si ku ora nochi sera, Ta tur kos a kaba. No tin nada mas di hasi. Nada mas di hasi. Ta kana pasa rònt, bai bin, bai bin. Anto komo un klup sosial manera Lions, bo mes sa, bo ta sinti e, kon ta bisa, e e batimentu di kurason di e pueblo. Tin un nesesidat. Anto di via di esei nos a kai riba un plan pa wak si pa nochi tambe por tin aktividat ku e pueblo por bini, ku e bishitantenan por bin topa otro i divertí. Anto Haciendo esey, pensando riba e posibilidadnan, nos a bin cay riba un ban tene un festival di anochi, un regata festi, nos ta yam'e regata festival, caminda bisa for di cuminsamento te n'e cabamento, asina ta ta e dianan, henter e siman nos ta bini cu un manera of otro ku pueblo henter por bini huntu den playa pa disfrutá di e temporada di regata. Anto ora nos a bin kai riba Regata Festival. Promé mi tin ku bisa t'esei mi no a bisa prensa pa e sa, pero e promé lokashon ku nos a pensa riba tabata pa crea un regata town, un, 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 como ta bisa? Town. Sí, manera nan ta yam'e, awendia toch nan yam'e Regata Village. Village. Sí. Regata Village dilanti stadion. Oh. Caminda nos ta pone e, e containernan cu tin, banda e otro cer'e pa traha un localidad caminda e Actividadnan por a tuma lugar. Teinan nos a pensa prome. Despues, ya, papiando cu otro, wak e posibilidadnan, ke cosnan ei, nos a bin mihor nos tene den Caya Grandi. E tempo ei ta por. Ok, Ke men ta ok. ta dje druk ei. Boneiru no ta dje druk cu auto, ke cos ei. Nos a sera e kaya grandi di bisa n'e kuminsamentu banda e banko ei bai te banda e sentro e tempu ya. Exacto. Ser'é, anto eidennan pone bo standnan, bo Tur kos, no? Tur aktividatnan ku bo por a pensa. Asta mi ta kòrda tras, bo ta kòrda ta ta tin un toeristenbureau? Sí, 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 sí. Despues nan a kit'é. Tras di es toeristenbureau nos a traha un dansvloer masha cozy mes. Kaminda ku banda ta toka bo hendenan por a baila ke kos nei. Anto asina ei. Sí. Anto ora nos a hasié dos, sí, nos dos bia nos a hasié full dos aña den e kaya ei. Despues dor ku el a trèk asina tantu hende bin Boneiru ke kos ei, ku a bira hopi drùk. Anto ku gezaghebber a pidi pa motibunan ya pa seguridat etcetera mihó trasladá henter e evento ei traslad'é pa den Parke Wilhelmina. Anto asina el a skrèf bin den Parke Wilhelmina. Einan nos a sigui dal bai ku. Dal bai ku e festival. Anto e idea a nase for di seno di Lions Club pa e festival anto? Si. I boso a keda hasiel pa kuantu tempu? Basta tempu. Mi sa awor ki fe mi kabes pero basta tempu. Si. Basta tempu. Boso a ta sòru pa bar, kuminda, ambiente, tur kos? Ambiente, ku stand, ku tur kos. Anto despues nos a pas'é over pa Toeristenbureau. So Lions bo mes sa ora e e tin mas obligashonnan no den komunidat. Dus ora bo wak ku esaki e ta bon, e ta bai bon etcetera bo ta buska otro horizonte pa bo pa bo traha riba. Anto mi ta haña tremendo idea krea un kos entreg'é den man di sigui bai kuné anto nos a dediká na otro kos sigui. E ta tremendo. Harry, tin algun recuerdo cu vale la pena pa nos menciona di e temponan ahí? Tanto di kisas tin biaha den e organisacion di un evento bo tin cu improvisa pasobra tin un cos cu no a yega. Tin cos, tin algun recuerdo asina cu bo ta corda of of algo? Mi kisas mi ta kòrda nan, pero mi tin sigur ku nan ta tei si. Nan ta tei si. Ora bo organisá kos, bo mes sa ta kore kore, kore kore. Harry, bo sa, ami kasualmente ayer anochi mi a sinti un emoshon masha masha grandi pasobra ora ku mi a laga Boneiru bai bèk na Kòrsou, mi a laga atras un Sabana Ballpark. Awendia m'a bai graba e duna cobertura na e torneo di softball cu a ser organisa tambe den cuadro di e actividadnan di regata y m'a mira cu masha orguyo Yossi Boekhout Ballpark. Teniendo cuenta tur loke Yossi, nos ex fellow Lion, mi man drechi, manera mi tata yam'ele, pasobra Yossi semper ta ta ahi. Tempu ku mi tabata presidente, pero ora ku mi a mira esei, ora ku mi a tende loke a a a sosodé ku mi ta haña el masha tremendo idea di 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 duna homenahe Cesar loke ta di Cesar, mi ta bisa Lions Club na Boneiru Henry tin un trayektoria ku realmente a hasi hopi pero hopi pa komunidat boneriano. Kon Henry ta sinti e trayektoria di Lions, inkluyendo Festival di Regata? E ta un organisashon ku tin su tin su mérito. Sí, mi ta sinti mi masha orguyoso di por tabata miembro, anto asina tantu ai, miembro di un organisashon asina. Ami ta pensa bèk ku bo mira tur e proyektonan ku nos ta tin. Anto e hendenan, bo mes a menshoná un par, òf un hende awor, pero nos a menshoná un Calino Molina. Calino Molina. Un Jul, kon ta bisa? Jul. Jul Jul Angela. Jul Angela, si. Asina e bo por, e gang di semper, bo mes awor hole mester organisá un kos, nos tur ta bula den. Korekto. Nos tur ta bula den. Papa Stasia. Sí, Papa Stasia. Sí. Pa saca persona di aña. Pa Xioma Kiko, Carolina. Xioma Carolina. Sí, Ta- sí, ta- sí, ta- sí, Tur sí. e nomber nei. Sí. Men tur ta di beitel den historia di Lions aki Sí, na sí. Boneiru. I un dje kosa mas importante. Ku ku ami ta duna respet. Mi a kaba bisa un ratu pasá ora mi a topa Fellow Lion Henry, paso e ta keda Fellow Lion semper, un bia Lions, semper bira Lions, si si. Ku ta Calino Molina di felis memoria ku Henry kaba di menshoná huntu ku Henry a aserká mi na aña 1999 pa mi bira presidente di Lions Club Boneiru i pa mi tabata un honor no solamente e proposishon pero ku dos persona di e taya leonístiko di un Henry Toré ku Calino Molina por a aserká mi, mi ta supo obviamente despues di konsultá ku board etcetera pa un proposishon asina. Dikon? Pasobra Boneiru tin personalidatnan ku no ta fásil pa lubidá den e memoria di pueblo boneriano. Mi afan ku e programa aki i mi a bisa algun dje personanan ku hasi posibel pa nos trasladá nos tim na Boneiru pa realisá e programashon aki, ku mi afan ta pa sigui duna regata e balor ku e tin. Mi a menshoná e nòmbernan di Lions, pero mirando e kontribushon grandi ku Lions a duna regata, pero poniendo regata komo un evento magno ku ta ankrá den e kultura boneriano, ku ta ankrá den e deporte boneriano i ku a trese tantu momentonan di alegria i ku a duna oportunidat riba un tarima pa nos gruponan folklóriko, pa nos artistanan, pa nos kreadornan. Antes ku no tin kuenti print banner i esnan ku tabata bin pinta un stage, un ku yama mi amigu Figueroa, Ken mi ta ta kòrda ku nan ta ta kuminsá pinta un stage, un flamingo ku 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 un un windsurf ku kiko. Anto hopi hende a duna man na regata. Anto e e e e mensahe i mi ke konsultá opinion di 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 mi amigu Henry ya komo komunidat i komo un persona ku tabata klave den nos komunidat komo gezaghebber interino etcetera. Ku e generashonnan nobo, Henry, mirando ku e kambio di e status polítiko di Boneiru, hopi kos a kambia, ta kambia i lo sigui kambia. Pero ku kosnan manera un regata ku su autentisidat di e balor kultural i deportivo mester keda den tempu. Ki bo ta pensa, Henry? Mi tin mi pensamentu Over di esei mi no a partisip'é na muchu hende si, pero mi tin un duele chikitu si ku e no tabata manera antes bisa di djadumingu pa djasabra. Dus henter e siman ei. Mi ta kòrda si ku e promé dianan en ta. Dje kon ta bisa druk ei. Pasobra ta hendenan tin ta trabou ainda tin ku kuminsá kustumbrá ku ku e evento. Pero ora di yega den fin di siman ta all the way tur hende ta bai te na final ku manera nan a pone den e pida ku a sali den korant ku mi a bisa korant tambe ku E mi ta sinti un un duele ora e barco venezolano cu tur ora cu tabata tin ta bini henter siman cu su hendenan bin participa na e regata ora e hisa su anker anto e bay bay te su luznan bay perde anto ora e pago bo sa. E por ta sera einan. Henry, kere mi, mi kurpa ta kueri. Pasobra e loke bo a kaba di menshoná tabata nèt mi siguiente pregunta pa Henry, ku e sintimentu ei di e último dia, entregamentu di, si kos serio mi ta papia ku bo, entregamentu di trofeo. Ku tur e ofisiernan i marineronan ku tabata kana den kayanan di Boneiru, ku tabata bafo e barku Venezuela ei. Importansia di e barku Venezuela pa e generashonnan nobo ku kisas no sa, no ta solamente ku ta bin un barku di Venezuela bin pa regata, pasobra nos a tin un barku di marina hulandes e poko dia para ainana. Loke importansia di e barku di Venezuela ta ku tur e beleristanan. di windsurf, di tur e kategorianan ku no por a bini Boneiru riba su kosto pasobra ta tin ta kostoso pa nan. Anto e Federashon di Bela di Venezuela konhuntamente ku e Organisashon di Regata di Boneiru ku koperashon di Marina di Venezuela, Marina tabata pone un transporte, e tabata un barko di transporte, e ta shinishi, manera e barko e ta mustra manera un barko, e ta un barko di guera no se yam'é, pero e tabata un transporte pa hinka tur e beleronan aden i den e beleristanan tabata drumi, sierto Her? E den nan mes tabata keda drumi, te ku na ultimo bianan nan ta pone un tent kaminda henter pueblo di Boneiru por a subi baha baha dal serbes por nada i riba nan tabata trit serbes ku kiko, pasobra e ambiente tabata úniko. I anochi e mesun barko ei ta tin banda ku kiko ku rekuerdonan masha bunita. Un grato rekuerdo. Korekto. Awor Henry, nos tur ta konsiente ku nos nos no por para desaroyo, nos no por para evolushon. I obviamente tur kos tin e tendensia di kambia, pero tòg mi ta kere ku si nos ta estimulá e generashonnan benidero pa hinka den nan den nan espíritu tantu e parti deportivo komo e parti di di festival, obviamente teniendo kuenta ku hubentut kisas no ke bai wak un baile folklor, pero nos tin turista i ademas di esei no ta nada e tipo di muziek ku nan ke ta ya ta esei ta e kambio di pero si ku nos hobennan no laga regata muri. No, esei sigur no mester sosode. Ni e festival tampoko. No, no. Si bo ta biaha pa Boneiru, no ta importá kiko ta e motibu, Hertz Car Rental tin e auto adekuá pa bo nesesidat. Djis yega, start kore! Modelonan nobis nobis i un servisio de primera. Hertz Car Rental, no ta por nada eksperensia ta hasi e diferensia. Laga nos sirbi bo manera bo meresé i duna bo e garantia di kalidat i efisiensia di Hertz rònt mundu, tambe na Boneiru. Tourism Corporation Bonaire, organisadó di Regata 2024, ke yama danki na henter pueblo di Boneiru i na tur empresa i entidat ku a koperá ku e realisashon di e magno evento Regata Internashonal di Boneiru 2024. Maduro i Curiels Bank Bonaire, ku su Bankomátiko Plus, e tarheta di débito di Maduro i Curiels Bank ku mas aseptashon, Mas beneficio y mas siguridad. Cu Bancomático Plus bo ta tap and go, haci compra online, spaar fun miles y hopi hopi mas. Maduro y Curiels Bank, e banco cu ta duna bo mas di e miho. Flamingo TV, bo provider di internet mas rapido y confiabel na Boneiru, cu e calidad y variedad di canalnan di television pa henter famia y un servicio unico. Nos TV, e kanal di televishon boneriano ku mas sintonia rònt Boneiru. Boneiru tin mil i un kos pa disfrutá, i un kos importante ta bo trankilidat i sosiego. Disfrutá di bo estadia den Belnem Landhuis, un lugá séntriko, mahestuoso i simpel alabes, ku tur e komodidatnan ku bo por tin mester di un hotel di luho, pero na e preis i ku e independensia ku bo ta deseá. Nos kas ta bo kas. Landhuis Belnem, komodidat i bunitesa na bo servisio. Boneiru tin un kantidat di kosnan dushi pa bo disfrutá di dje, pero si tin algu ku bo no por faya ta Boneiru su gastronomia. E delisianan kulinario di e kushina propio krioyo di Boneiru i na Boneiru tin un lugá so ku por ofresé bo Un kushina ku tur e variedat i un ambiente masha agradabel. E terras aya na Nikiboko nos ta warda bo ku tur e platonan i ku tur e ambiente ku bo ta deseá asina bo yega Boneiru. E terras aya na Boneiru e lugá ideal pa bo saboriá platonan dushi di e kushina boneriano. Ki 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 aporte festival Henry ta kere ku a trese durante tempunan aki? Laga nos papia di festival di regata anto. Ki aporte Henry ta konsiderá ku tabata esun mas prinsipal pa pa komunidat di Boneiru? Bon, mi ta kere e e aporte turístiko. Turístiko, osea e ta trèk E ta trek hende pa bini. Ora of ora e hendenan bini nan ta bin haña kos ku tin tin organisashon a hasi ku bo ti bo por dibertí bo mes, ku bo por pasa bo tempu na un manera agradabel, etsetera, etsetera. Nos no mester lag'é kai. I pa kuando mi ta spera ku no ta kome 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 fe dje e dianan mas. Dus pa lag'é asina ei òf bai bèk na e henter e siman. Mi tin kòrda si ku den un kombersashon ku mi ta tin e tempu ayá ku nos gezaghebber, Soliana? No. Saleh? Soliana? No. Goedgedrag? Tampoco. Mas pa tras ainda? George Soliana. Soliana, si. George Soliana. E ta tin manera un, ya, dor ke ta responsabel pa tur kos riba e isla, e ta tin un manera ku mester bai Cauteloso. Cauteloso cu e cuenta di tur anochi hende ta bin hunto cu kico kico pa un bin problema. Dus e ta tin un tiki miedo pa esey. Pero semper mi tabata bis'é no nos tin nos tin e cos den man. Pasobra hopi bia Locual ta hunga tambe cu varios di nos tabata den scol tambe, no? Den enseñansa. Sí, sí, sí. Bo conoce Bo ta conoce e hobennan, sí, sí. Bo conoce e mayornan. Bo sa esey tambe ta hunga un rol cu cu bo tin grip. Ami ta sinti ku mi ta tin grip. Mi ta klaro mi ta kana den prome prome ku ta den kaya ku un walkie talkie. Nunka mi kana ku un walkie talkie. Mi sabi kon e ta traha pero mi ta kana bai bin ku un walkie talkie ku eigenlijk nunka nos no ta tin problema. Ku nunka bo ta tin mester us'é tampoco. No, no. Un problema mi ta kòrda tin ku un dia ku Kos na brua, pasobra nos ta tin un akuerdo ku Selibon pa asina kos kaba òf meinta trempan lanta limpia e kaye, pasobra ta kaye prinsipal e ta. Anto un dia biaha naturalmente no a pasa ku un hende ta bèl mi, Henry, kaye ta Sushi, sushi. Tami, bo mesa drecha bula bai ke ke cosa bai na Selibon nan di no ta un truck dañá ku kiko kiko pero nan a remedi'é un bes. Dus e tip tip tipo di kos ei bo tin ku verwagt nan ku por pasa pero mi mira bek ta mi sa ta bon grato rekuerdo mi tin den lokual nos hasi. Na fei aña 83. Great, great. Bunita palabranan pa nos conclui nos entrevista, pasobra mi ta sigur cu e sintimento di señor Henry Toré, di sintimento di hopi hende, di hopi hende grandi, pero tambe di hopi hende cu ainda nos por cataloga como hoben. Mane ami anto. Ami ta 60 plus caba. Caba di haci 65 y mi tin, pero e hobennan si, mi ta sigur cu den e hobennan mi ta bis'é, por ehempel mi yunan cu nan ta tin recuerdonan di e temporada contemporánea, un temporada mucho mas reciente di loke nos a conversa awor ey, cu nan tin recuerdonan masha bunita di regata. Y, y nan no tabata velerista, nan no tabata, pero nan tabata enjoy e ambiente cu nan a lanta cune na Boneiru. Y Hende ku mi a yega di topa, di di generashonnan mas resiente ku esun di mi, ku ku mas hóben anto, ku tur ta papia di e bunita rekuerdo, o Herman bo ta kòrda un regata ku tal, Herman tal kos den regata. I nos ta papiando di tur dos. aspekto, tanto di festival komo di deporte di riba laman. Mi ta kòrda e e e beleronan grandi, ta tin un ta importante ku ta un marka komersial, pero mi sa ku Henry tambe ta kòrda un belero ku semper ta bin ku e e logo di ABN AMRO Ah, Bank. sí, grandi, Be sí, bela sí, grandi, masha yeah. grandi. Se, por sierto, semper ta ta gana premio. Yeah. Um, pero e kos ku Henry a kaba di menshoná ta algo ku a a a touch mi pasobra mi tambe Despues di un siman, un siman completo di trabou cu nos tabata graba tras, pa pa haci e transmision, kico kico e ultimo dia, entregamento di premio tabata mane un nostalgia. E barki bela ta yama yo, ora cu e bar, e barki bela, sorry, barki guera, barki Venezuela ey, ta pita cu e ta bay, eso, e tabata manera un tristesa. Despues di un siman completo di comparti cu e regata a finalisá. Lamentablemente nos tin ku bisa ku e e e tempu no ta pordoná, ke men tempu tin su efekto riba sierto kosnan i esei ta pone ku nos por sinti falta òf nostalgia di algun aspekto ku no ta ei mas, pero nos mester adaptá na e tempunan aktual i mi tin ku bisa un un pabien na henter e tim di regata di 2024 ku a hasi atenshon na e kambionan pero ku tòg nan a ma regata te ei pasobra ta tin añanan ku regata no ta te ei mes anto siguiendo e e e loke señor Torrey a kaba di bisa ta un tim pero mi ta bis'é na nòmber di señor Miles Mercera pa e kompartí ku henter su kru pa loke ta trata e totalidat di eventonan ku regata ainda ta hala rosea y cu lamentablemente el a anuncia cu e tin cu bay atende otro compromiso di trabou, laga Boneiru un rato, pero cu esnan cu ta bin su tras, mi a converse cu ne tambe, lo sigui riba e entusiasmo cu el a planta pa e regata bira un evento cu lo tene no solamente nos balornan cultural, ayer anochi tabata un anochi folklorico den den playa masha dushi mes, y cu nos por sigui conta cu Regata di Boneiru y tur loke e ta nifica. Y na esnan cu ta tin e decision den su man di otorga na nos amigo Henry Toré e e honor di haci regata na su nomber, ya el a splica tur e consideracionnan, loke e ta pensa y loke ta e realidad, pero e ta un un honor bon mereci. Nan ta bisa na spañol, honor a quien honor merece. Henry, masha danki pa abri porta di bo cas pa nos por a bin conversa un rato Danki cu bo. na bo. Un Tambe. recuerdo masha bunita mes, nos a remembra temponan di Lions, temponan di regata y nos a trece. Temponan di dominó. Di dominó. Na bo cas. E, e, si, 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 dominó na mi cas, bo tin razon, bo tin razon. E, e paella na, na, na Lions Den, Si. paella, no, anochi nan di paella cu dominó, cu Yeah. momentonan masha grato Yeah. mes. Un saludo na tur nos televidentenan di mi parti y na nomber di señor Todé tambe. Un gratitud pa a comparti cu nos nos programa djawe y te na nos proximo programa pa nos topa otro y bisa otro bon nochi Corsou. Di parti di Bonaire Lions Club ta un honor di forma parti di e selebrashon aki, spesialmente e hecho ku TCB a rekonosé un miembro, miembro pa bida, ku ta señor Torrey, ku ta miembro di bida di Bonaire Lions Club, un hende ku a hasi un impakto riba desaroyo di regata. Den e kaso aki, aki komo un pionero di Bonaire Lions Club, el a inisiá e regata festival. En prinsipio e ta e úniko ku a sobra. Sobra tur nos por bisa en en pas deskanse. Nos di Bonaire Lions Club tambe ke mustra nos apresio pa e miembro aki di bida señor Torrey. pa su kontribushon no solamente pa Regata pero den otro tareanan ku el a hasi pa komunidat di Boneiru. Esaki ta un muestra di apresio di Bonaire Lions Club. Danki señor Torrey. Danki pa loke bo a hasi pa Regata. Apresiable presentenan. Na promé lugá mi ke gradisí Tourism Corporation Bonaire pa e honor di a dediká Regata 2024 na mi persona. Danki pa tur elogio ku a sali den korant i medionan di komunikashon sosial. Mi tin ku atmití ku ora e notisia a bira konosí serka mi, el a kohe mi totalmente for di base. Poko mi por a kere ku sierto akontesimentunan di den pasado, di kua mi a kere ku nan a pasa pa olvido, tòg nan ta tin nan impakto te ku dia di awe. Ta bon pa konosé i duna onor na pasado, pasobra ta for di pasado nos por siña i komprondé nos presente. P'esei un palabra di elogio ta bai pa Fuhikubo, Fundashon Históriko Kultural di Boneiru, ku nan kontribushon na historia i ku tin su asuntunan bon reglá i dokumentá. Ata nos awe na inisio di un magno festival di regata 2024, e di 57 edishon. Ku plaser mi ta mira bèk riba e desaroyo ku e festival di regata a pasa den desde 1983 ku a kuminsá ku esaki. Di un festival ku stèntnan di artesania i kuminda, pa un festival ku trio òf un banda lokal, pa un evento magno ku diferente banda i artistanan lokal i internashonal. Na di dos lugá mi ke remarká ku en bèrdat mi involvimentu riba Boneiru ta karakterisá su mes pa vários akontesimentu i desaroyo. Desaroyo ku mayoria bes tabatin komo meta adelanto pa nos dushi Boneiru. Mi ta pura di bisa ku mayoria di e desaroyonan aki tabata fruta di trabou di persona i gruponan ku kier a mira Boneiru bai dilanti, ku kier a mira Boneiru progresá. Sigur no ta trabou di un hende so. Un hende por a bini ku kualke idea, pero ta komo grupo ta akshoná pa krea strukturanan sólido ku den e kaso aki ta benefisiá nos dushi Boneiru. Ta bon pa realisá si ku tin hopi otronan ku ta meresé pa kompartí den e elogio. Mi ta realisá ku ta kasi imposibel pa menshoná nan tur. Ta p'esei for di aki un danki di kurason pa tur esnan ku tabata den lucha huntu ku mi den kualkier proyekto. Un aplauso pa bosan mes. Un eksepshon mi ke hasi ta menshoná nòmber di algun di esnan ku a guia mi for di prinsipio, lokual a motivá mi pa duna un man na desaroyo di nos Boneiru. E promé ta Jufrou Emma Pourier, ku ora el a ripará ku mi tabata demostrá interes pa ku e desaroyo di Rincon i Boneiru, a mobilisá señor Nietzsche Schermer i Emitier Frans pa, usando su auto, será mi konosí ku e bunitesa di Washington, Slagbaai i Fontein. Na playa tabata mi amigu fiel Frans Boy, ku tambe orguyosamente tabata eksponé Boneiru na mi. Tur esaki i diferente amistat ku bonerianonan a pone mi yega na e desishon ku na aña diesnuebe seis kuater mi a bin biba Boneiru. Ta un desishon ku hamas mi ta lamentá. Pero trabou tin. Biba Tourism Corporation Bonaire! Biba Fui Cubo! Biba Boneiru! Danki. Ok, na mi tende aplauso mas fuerte pa señor Henry Torey. Y señor Torey cu su yunan no ta bay yu camino, djis aki nos tin tambe e plakat cu ta bay keda entrega na dje, pero tanten mi kier a pidi den e cantica di My Way, laga nos laga My Way zona. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall and did it my way. I've loved, I've laughed and cried, I've had my fill, my share of losing, and now as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way, oh no, oh no, not me. I did it my Ok, Boneiru, dame un fuerte aplauso pa Henry Torey. Has he got? Nos ta dediká Regata di Boneiru aki na Henry Torey su honor. Henry, danki di kurason. To say Pabien na famia Torey. truly fear E homber ku a kuminsá e promé festival di Regata di Boneiru. Awe nochi, felis. Nos compañía pa y voto makase. Nos navega de cubrillo a pasa nos costará.